Familia, muy pronto vamos a saber a qué mamá le arreglamos su día con el súper regalo de Sanimex. Gracias a todos los que participaron en esta dinámica del peor regalo. Y si aún no tienes el regalo a estas alturas para mamá, córrele a Sanimex y ve por pisos, baños, azulejos, regaderas y más para sorprenderla. Y porque siempre hay algo que arreglar, el día de mamá se pone más bonito en Sanimex, la tienda de los famosos.